Kas sina saad teiste puhul aru, kui sa näed, kui keegi joonistab, näiteks kui sa lastega joonistad koos, et näed, et temast võiks midagi väga head tulla? Kui sulle on küll niimoodi, jah. Ja hästi naljakas, et kui mul on hästi palju ühevanused lapsi, et nii erinevad on, et tasemel mul on üks tüdruk, kes joonistab jäneseid ja ta on nagu nii, ta on nii arenenud nende jänesest, ta joonistab neid jäneseid juba nii detaili täpselt, see on nii naljakas, siis jällegi kõrval teine laps, järgult tal on teised asjad, mida ta hästi oskab, aga et tema ei tee mitte midagi veel, et see on siuke hästi äge erinevus küll, jah. Igatahes ääretult kift ja ma juba suutsin oma sõrmed ka ära määrida, nii et minule on siit selline pisik juba külge jäänud. Jaa, mul on ka. Mängi õige, kui käed on mustad, mul on ka siin natukene, et me oleme... Poole kõik ka teinud. Kui me peale lähen. Aga Kristo, mis sina arvad siis, kas see kunstnikutöö on lihtne? Ma ei tea. Minul oli küll üsna lihtne, ma väga ei pingutanud selles mõttes, aga minust mul tuli see, kui nüüd kaameramees saab võtta, siis see virmaaliste öö nägu, see oli minu mõte ja see oli kuidagi... See ei olnud tegelikult see mõte, see tuli isenesest sulle, on jah? No jah, et see ongi minu jaoks selline... Aga ma arvan, et see ongi see, mida samamoodi mina näen võibolla muusikas seda, et see tegelikult tulebki isenesest, et selle mõttes tega seda nagu punnitada ei anna. Aga siin kohal ma arvan, me laseme sul selle illusioonistuse lõpuni teha. Ilma meieta. Ma vaatan, et kui te kunagi näete kuskil mingid tööd, kus on tuttavad fragmentid, siis teate, et ma midagi teen siia võibolla peale, aga ma jätan need kiftid kohad. Okei, igatahes aitäh sulle. Ma loodan, meie loodame, et sul läheb igat hästi ja et sa saad maailma kuulsaks kunstnikuks. Ja aitäh, et mulle inspiratsiooni tõite. Aitäh! No Silja, isenest meil nalja sai ju päris palju seal. Jaa. Aga kuidas sul endale see töö meeldis? Ei, no tegelikult see töö on ju väga mõnus, aga suvele võibolla seda natuke alt teha, et pead toas istuma kogu. Kas sina jõuaksid sellist tööd teha hommikust õhtuni? Toas oleks kindlasti raske, aga muidugi jah, me täpselt ju ei küsinud, kui palju ta õues seda töö teeb. Isenest suvele on ju väga lahe maalida väljas kuskil pargis või kuskil sellises mõnusas looduslikus kohas. Iseenesest ta ju rattaga palju sõitis. Jaa, ja see ratas oli väga kift. Jah, see oli väga silmapaistav ratas, värviline, nii et ma arvan, et te tunnete kohe ära Merru, kui ta teile sellise veloga vastu sõidab. No, igatahes, nüüd tuleb väike reklaamipaus. Ja siis me tutvustame teile täpsemalt meie uut konkurssi, modellikonkurssi. Head televaatajad, tere tulemast tagasi vaatama saadet Teler TV. Külastage ikka meie kodulehte teler.tv. Sealt leiate rohkem informatsiooni meil käimas olevate konkursite kohta. Meie järgmine lugu viib meid külla Viktoria Kassile, keda võib nimetada Baltic Modelsi perenaiseks. Samuti on selle modelli agentuuriga seotud ka tema õde Carmen Kass. Nüüd siis otsibki Teler TV tiim koos Baltic Modelsiga uusi ilusaid säravaid tähti, keda võib oodata väga helge tulevik. Nimelt, kui oled 13-21-aastane ilus noor tüdruk ja näed piltidel hea välja, siis tee endale kasutajakonto meie kodulehelt teler.tv. Laa üles pildid ning saada link meile meiliaadressile teler.tv. Kindlasti lisa sinna ka telefoni number. Iga kuu valitakse välja üks särav ja kaunis tüdruk, kellel avaneb võimalus teha professionaalse tiimiga vägevaid modellipilte. Seega ongi praegu väga hea aeg anda endale võimalus. Nüüd aga külla Viktoria Kassile. Head televaatajad, teler.tv korraldab koostöös Baltic Modelsiga enda kodulehel põneva konkursi, nimelt Suvemodell 2009. Ning räägime Viktoria Kassiga veidi lähemalt juttu, et millega siis tegu on ja kellele see mõeldud on. Teeme sinuga kõigepealt ära need supernova pildid. Supernoval on vaja teha see tukk ja sinna me teeme sellise posti taal. Koostöös Teler TV-ga otsustasime, et kuulutaks välja sellise toreda konkursi, suvemodell. Ja mis see siis endast kujutab on see, et suvi tootub tulla Eestis väga ilus. Ja kõik noored tulevad suvel välja, tahavad pildistada ennast ja tahavad ennast näidata. Ja me pakumegi sellise võimaluse, et ei ole vaja tulla kohale agentuuri. Ei ole vaja kahtlustada, et kus need küsitakse võõraid pilte, veebikaamerid.
kaameraga teha pilte. Et noored teeksid ise pilte ja saaksid siis registreerida teler.tv peal ja saata oma pilte. Ja sellest siis valime välja iga kuu ühe kandidaadi, kellele avaneb võimalus teha pilte Eesti ajakirjades ja ütleme ka Eesti parimate fotograafidega. Keera natukene minu poole. Keera nagu teistpidi. Veel keera nagu kvalti. Need on nagu sellise põhilised modellipukki jaoks lihtsalt, kui tehakse skautimis siis. Nii, ja nüüd ole hea, pane bikini selga. Kellele see täpselt mõeldud on? On teil vanuse piirang? Kas ainult blondi brünetid tohi kandideerida või põhimõtteliselt võivad kõik oma pilte saata? Oleks hea, et kõik saadaksid. Et ma ei paneks mitte mingisuguseid piire välja arvatud vanusele. See oleks siis 13-21. Et kui me vaatame ka väljavaadetega välismaale ja modellikarjääri, siis kahjuks jääb vanuse piirangu 21, see jääb selle taha. Aga brünetid, blondid, punapead, ei isegi ei ole mõõdud nii olulised. Et kui sa oled ka fotogeeniline ja jääd pildil, siis võib ka sul see võimalus olla. Et tahaks just selliseid tüdrukuid ka, kes on väikestes maakohtades ja linnas, kes muidu ei julge tulla kästingutele ennast näitama. Et julgustan, et tulge kõik. Ja need on siis nagu standard pildid, mis on selleks, et tüdrukut tutvustada ja näidata tema, millised on tema mõõdutusega. No mis on nii võluvat modelliks olemise juures? Mis peaks tüdrukid innustama osavõtma konkursist? Kas seal just nii palju selle töö juures just midagi nii väga ilusat ja glamuurset on nii nagu supermodellide saade seda ette kujutab? Tegelikult teda ei ole. Et on ikkagi nagu töö, kui ikkagi, aga noored saavad reisida. Et kindlasti see samamoodi tütarlapsed, kes saavad teha professionaalse fotograafiga pildistamist, saavad juurde, ütleme, elukogemuse. Et see on ikkagi tütarlapsele tõstab enese väärikust ja kui sa oled 16, 17 ja sul on professionaalsed pildid, siis noh, minust see on see päris tore. Saadad vanaemale raami sisse ja sõpradele ja... Või paned reiti ülesse. Või paned reiti. Või paned ükskõik kus või Facebookid ja nüüd interneti teel on ju väga palju, et kunagi ei tea, mis võimalused sellest avanevad. See on see Railis, kes on praegu polaroid pilte teinud. Et see on testpildistamine, mis on temale tehtud, kui ta meil agentuur tuli. Et sellist testpildistamist on võimalus ka teha selle suvemodelliga, kes siis saab osutub valituks. Et sellist võimalust me saame ka pakkuda. Kas on kuidagi oluline ka, et milline see pildi kvaliteet on või kui niisama jämmitakse kusagil maal aias vanaema juures ja tehakse parg lõpsuga, selliseid pilte võib saata? Ei paneks mingeid piiranguid, aga ikkagi tuleks arvestada, et see on ikkagi suvemodelli konkurss. Et me ikkagi tahaksime näha ilu. Et noh, päris tagumikupilte ja ütleme selliseid läbu, no joomisi ja pidupilte, noh sellised ei taha, et ikkagi nagu ise ennast võiks pildistada. Ja ütleme, et üks nendest nii-öelda priisidest või auhindadest oleks siis fotosessioon ühes Eesti moeajakirjas. Eesti moeajakirjas ja ka ühe Eesti fotograafiga. Et praegu nimesid ei tahaks öelda, et võibolla tekib isegi neid rohkem. Ja Eesti ajakirjadest on Stiina, Stiil vist nüüd ühines, aga siin on veel teisigi pakkumisi, nii et ei tahaks praegu lubada, jätaks need üllatuseks. Karm tõde, kui selguma kohad. Mõõtudega on nii, et kuna temal on option IMG-agentuuriga, siis ongi vajalik teha need mõõdud võtta uuesti ja põhimõtteliselt ootavad, et ta võtaks natukene alla ja saaks siis minna reisima välismaale, et see pakkumine ta vastu võetakse. Loodame, ära pikkult!